Okay, ready na. So, good morning. We are the fourth year EVT Alpha, and I am Deris Piscanti. I am I am Simon. Simon Sam Sacarlao. I am Carol Jolo di Cabantan. And I am Balik, naot ko. Pindot akong kuan. Pindot akong end. Kadit lang, ikaw. kadit lang. Maglisod ko, pisto, nag-boxer ako ron. Gaw kad gani ko. Inarag na. Okay na. So, good morning. We are the fourth year EVT Alpha, and I am Deris Piscanti. I am Simon Sam Sacarlao. I am Carol Jolo Cabantan. And I am Jose Virgilio G. Kalambuhay Jr. And we are going to build a simple electric motor using these main components: the copper wire, DC battery, magnet, and metal clips. So this project can be a fascinating and educational project. By following a few simple steps, you'll transform basic materials into a working electric motor, providing you with a hands-on understanding of the principles behind a simple but essential technology, which is the electric motor. So how are we going to do it? So the first step is you have to bend the paper clips to make supports for the wire. Kina. Next step. Next step na friend. Next step is Tingnan, to tape the paper clips to the ends of the battery. nga, pickles na pod. Wala man tag nag Chinese tea ceremony ay.
Then, wrap the wire around the marker 10 times to make a coil. Leave at least 3 cm of wire on the end. Cut leaving around 3 cm of wire on each end. Then katuyok. Hmm. Done. So the next thing we are going to do is to loop the end around to make the coil hold its shape. Aron na ipugong Huh. di siya mabungkag. Na center ani mo pred. Medyo. Kana. Na center mo ka. You fire. Kana. Kinaguro? Next step is to sand the insulation completely off one end of the wire. Sand only half the insulation of the other end of the wire. Hold the coil vertically for this part, not flat on the table. So ang usa ka end kay imuhang tangtangan jud og insulation tanan. Nya ang pikas end kay half lang. Yes, friend. Nya ang pikas unsa daw to? I-flat sa table nya anaon. Kuptan ra kuptan. Okay. Done. Hopefully half ra to. So your Sige, done. completed coil should look like this. Mauna na siya. Kana. And then, So the next thing we're going to do is to place the wire into the paper clip support. okay. Like ipatong Kani siya. Nya kay mahadlok man daw ko so wa siyang kung anon ani. Okay, ni perfect. Ha? Nahoy nail cutter bitaw. Kasi mura gyapon kay metal gyapon siya. Pero actually naman ni siya insulation. So dili ra mabalaka. Pero di lang gyud gyapon ko mo kumpiyansa minute ra kay. magura, di man gura na magakurente. Or makakurente jud. Dili sad ko sure. Wait lang ha, di siya malusot kay. Okay, okay. Kagamay pud sa buslot no. Okay, okay. Naplastar na, naplastar na. Okay, naplastar na. Sige, go. Next.
Next step is to spin it. If it does not spin easily, adjust the shape of the wire. Murag mo spin raman siya easily. And place the magnet under the coil. Okay. Tawa Sige, din, wait. og matuyok mo siya. Feel ko kay mubo kaayo ako ang kuan sa Unsa? ang kani Yung bitang clip. o ang clip. Wala siya nituyok man. I-adjust Okay, daw mo first. lagi mubo kayo ang clip. Sige, wait. Sige, sige. Kung basin Okay. kuan pud siya kanang curve ra. Ha? Okay ko. Kini kay taas-taas na gyud ni. Kana basin matuyok na. Sa taon sa magnet. Wait lang ha. Taas mong kay siya. Ulit-ulit. Akong katan gamay. Taas na pud I mean, ang kuan, ang coil. ang coil. Lang, hiwi na siya. Okay, kani. Laban na gyud ni. Sulod ara. Then, nabiha ka taas, sige paghihapon. Okay. Na plastar na. Hmm. Okay, Nga plaster na. magnet na Then, butang. magnet. Oh, butang loob. Key. Nice, nice. Ya, patuyokon. Hala, di siya ang tuyok man. Dili ra kuan kanang basin na curve ra maayo siya ba murag na V siya mao di siya katuyok karon. Oo, no, dapat straight gid siya. Straight gid siya ang coil. Pwede ra ni siya na kamoton. Ay, naaman ko Stingy? gloves. Kadjot lang. Stingy good. Dili ra lagi na. Wait. Pagkuy haskang pagka na lang. Wait.
Okay, ready. Fire. Okay. Feel na okay, dili kayo siya tunga. Ang coil. Ah, lo, kurugog kumot na ko eh. Hala, naunsa man. Mura ba siya niinit? Kana. Muinit na guro na. Hala, nituyok gamay. Good na. Nituyok kay gipatuyok man. Saon. Basin kay taas na pud guro kaayo no, di na pud kaayo kakuan ang magnet. Basi dili ra strong enough ang magnet. Na kay magnet ara dyan lo. Sara ka buok. Pato mo ng laro. Neodymium. Hmm? Tuyok na ba? Kay kapoy na ko ani nga project. Hello, nituyok siya. Huy, mura ba siya mutuyok nga kanang pero dili siya sustainable nga tuyok. Awa, awa. Kita mo? Oo, na. Pero Oh, dili kay siya sa magnet na, friend. sustainable. Sa Yan magnet. init siya. Ulit, ulit. Ipato daw ang magnet niya, friend. Matagak man siya. Dili like ang naa sa ilawom ba? Ha? Ay, oo no, para ma-double power siya. E-series Oo. ba? Sige. Kana. Oo. Okay. Natanggal. Kana. Sige, 1, 2, 3, go. Ay, isa. Hala, nito yan! Natuyok na? Nice. Nice. Wait lang, Nice. dili lang siya sustainable though. Hala, uy, Sa lipayan ako magnet eh. na. Awa, uy. Awa. Wow! Sige, go. Pero Nice. lahi yung direction. Enough na. Wait, kaso dili kayo clear. Wait lang. May paduol. Siguro mas better ni siya nga view. Kaya Ah, okay, nagtuwal, sige. friend. Bali, friend. Baliktad. Invert yung video. Okay na. Kana. Ni ato siya Mhm. patuyokon. Niinit ba yung battery, oy? Hala, hindi na siya matuyok. Tuyok man to siya ganiha. Dara, di ay! Wait lang. Dili balance ang kuan. Wait lang. Coil. Dili na sad balance ang coil. Hmm. Nasin Ha? try da ina kanang i-center gyud ba? Kanang sa diameter niya. Kana. Ingon Yeah, ana. straight gyud. Straight camera siya nagbitay. Kana. Kana syaro. Sige. Yeah. Ini guman mo paslak niya kuan sa straight. Ipa-straight sa, no? Hmm. Nasa siya. Straight sa ka. O, kana. Kana. Na. Ya, pagkaman, kuan din ang magnet. Aha. Ya, Okay tuyok lang. dayon. Tuyok. Okay, maglahi-lahi ang iyang kuan sa direction. Ayo dugliok. Ay! What if? What if? Segbow. Dili na lang nako siya. Diri na lang nako sa gilid i-ano, ana. Sige daw.
Dili gyud. Mutuyok mo siya, unstable lang gyud. Pero nito yung siya. Ang kana okay na. Lo! Unsa okay na to or kailangan mo pila ka seconds siya dapat mo tuyok unsay ikuan nga ni Wala may kana required. Di, basta nito yung na. Basta ni work. Mao naman ay ka na. kailangan lang din ako ipadol ang magnet. Ah, Okay, kana dara. Nakita na nako ang secret. sige. Tada. Wait, dapat siya ang background. Sige, explain guys. Nice, nice. Nice. So, unsa man ang conclusion na ni? Ipa-ChatGPT lagi. Ay kato outro kamo na lay basa. Ako lang ni i-mute. Sige. Kasi outro, ikaw na mo. So, there you have it. An electric motor built from scratch. This DIY project not only demonstrates the power of electromagnet principle, but also serves as a reminder of infinity and drives technological advancement. So you can explore more about electricity and magnetism work together, and who knows, you might be on your way to inventing the next groundbreaking innovation in the world of electric motors. Once again, I am Jose Virgilio G. Calambuhay Jr. And I am Deris Piscanti. I am Simon Samsakarlao. I am Karel Jolo Kabantan. And that is our DIY electric motor. Thank you. Thank you. Kapuy-puy sa kamot. Kapuy. No, feel ako og dungagan ang magnet kay mupaspas yung tuyok. At bangan ang magnet pen. Wala Sara naman may kay magnet. naan ako eh. Kaning usa kay ako aras ang giano. Dili katong sa question ba? Ato basehan katong question sa Ay. lab B. Oo, sa Kung question, no? dungagan ang coil, muhinay gori ang tuyok no kay mubugat man siya. I don't know. Ako ra man tong gi-ChatGPT. Sa ChatGPT gito ko. Asay mo friend. Kuan ang answer sa ChatGPT kay Kanang didili sa gilid ang. Asa ganito motor lock? And then friend ay, increasing number of magnets can increase the strength of the magnetic field in the motor. Larger coil can accommodate more wire turns, which increase the motor's electromagnetic strength. So, saman. Kuan, changing the number of magnets or increasing the size of the coil can increase the motor's power and efficiency. Conversely, reducing these factors may lead to decreased performance. Maoran na. Maorag yun. So, mas kung mabas. dungagan ang magnet, mupaspas pud yung tuyok. Ug kung dungagan naman ang wire, mupaspas gyapon. Oh. Same. Nya, mo Same increase The man bigger, yung the power. better. Siguro ang torque niya mas dako ang iyahang makaya i-drive. Mhm. Okay na siguro to Kung man. Charger. dagan ang wire, Oh, mga kung daghan guys. ang wire. Sige. Ang ratio ka na sa? ChatGPT ra Oh. pud yata. Sige, bye-bye. Sige. Bye. Thank you. Thank you. Hala, wait lang. Saan mo siya Ang pag... ang screen record okay na. Okay ra. Okay.